Powiem ogólnikowo, ale szczerze. Mam wyjebane na werdykt, wiem, że robię cały czas dobrze. Ale jeśli macie nadzieję na koniec konfliktu, to się nie mylicie, daję wam chwilę spokoju. Nie łudźcie się na całkowity koniec, moi mili. To nie koniec, to koniec drugiego bifu. Daję wam spokój, póki co pisteczki. Bo ja dopiero zaczynam podróż po Wrocławiu. Z przyjaciółmi, a nie kotami i capi gównami, chłopie. Jak wrócę, to już nic wam nie pomoże. Więc szykujcie się na starcie trzecie. Capi bary, kota i moje słuchacze. Bo nie dam wam za wygraną, mimo że to ja zostałem wygranym. Nie wiem, co dalej z wami, ale życzę powodzenia. W waszych nowych psychiatriach, takim jak Bara Piston. Capi Bara sama rozjebała się na psach, to prawda? Dam spokój, nie kopię leżącego cwela. Mój tata wybaczyłby ci kiedyś, Capi Bara. Więc żegnam i do usłyszenia. Na Bifaj o numerze 3. Siema!